Apo mangana mah satuan tu? Antu angek riang. Yo. Mandi ah. Ayo, ayo. Mandi tangah ayam, Mak, ayo. Ayo, caliak lah rumah dak. Ah. Tuang. Mandi tangah ayam lah, ngangek ko, mandi tangah ayam lah. Oi. Oi. Ajo, ayo. Lamak eh. Ajo. Lah. Lah. Cewek ah. Mandi. Cek. Cek. Mandi lai, mandi lai. Mandi lai. Mandi lai. Ayo. Ayo, ayo. Ah, deh, mandi yo lamak. Ah, Honda mak apo, Nus? Honda mak apo, Nus? Gores Honda den sandiri, Nus. Raba-raba apo Honda, Nus? Deh, lamak dingin, Antuang. Ah, marilah, Antuang, dah, dah, dah. Mandi yo, ni angek yo. Wah, tagal, oh, beti Honda lu, ah. Eh, duit den labiah lah. Eh, ah, duit, duit den Honda den kok gores, kok caliak, ah. Bangi apak yang, ah. Honda den paling mahal tu. Bangi apak yang mak pokah, ah, deh. Ah, ya. Ini lepang deh. Eh, bang. Apak tu gores, gores. Ganti, bang. Mano kau jauh-jauh? Sudah tak pokok duo. Boy, alah. Awak tak boleh, yang nak jauh-jauh dia. Mandi dah kau. Nulah, nulah, nulah. Nulah. Mau jadi dapur ni. Alah, ayo lantah ni jadi ang. Saja. Mak. Ambil kau dulu. Ayo, yo. Eh, dia nak mau nak turun kaki sikit lo ah. Eh, eh, jo, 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 mandi lai, mandi lai. Ayo, mandi lai. Tuang, tuang. Kak Julai. Walah. Preman ni paja, preman lah ya. Oh, lang den, oh, lai. Ah, angkai, angkai. Sehat lo ya. Halo, selamat, saya Mira. Iya, Pak, lagi gini. Ini sebenarnya mandi, Bang. Lu ngapain di sekolah? Tidak ambil ni, bukan. Deh, yu yang, deh. Sama yang, deh. Ah, ikut-ikut sama, eh. Wah, hari gini dia. Tak betul, no, si Bon lalok madan, kalau raso. Tak, tak bisa. Oh. Kok, kok, si Bon? Oh, awak lagi, awak lagi. Eh, betul, eh. Kok, eh, raso di pantai. Raso di Bali, oi. Si Bon lo. Cewek lagi. Kan, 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 kan. Weh, cubo lah lo. Los, lalok lo, eh. Lalok lo. Ambo suko badan, nah. Hah? Ambo suko badan, nah. Dah, aku ni lah, dulu yang dah jadi bau. Hah? Banyak, banyak badan, nah. Ayo, do nah, dah si tukah, si tukah. Si pesen ni, jari ni nak gaduh. Wah, mak dah ni buah. Wah, bak buah, bak buah, bak. Alah. Eh, enti rambut nangis-nangis, eh. Awas.